Napuan kay papanan nga aktibidad ti pinasatan nagiti kamang ti First Kalinga Provincial Mobile Force Company kas panakikay kaysada iti panagrambak iti Nutrition Day. Kadwa dagiti learner nang isang katda iti tree planting can cleanup drive activity iti Kalbayan Elementary School, masarakan iti Kalbayan, Katabogan, Pinukpok, Kalinga. Aktibidad nga inapresyar kan tinagragsakmet dagiti learner agraman dagiti kamang ti unit. Tarigagay tinasong aktibidad amay ngato ti kalidad ti aglawlaw para iti sumarunupay a henerasyon. Nagserbi lang kas judge iti Nutrition Day Cooking Contest dagiti kamang ti unit. Putno unay nga wan ka paris ti ragsak amarik na iti pangipaay iti serbisyo komunidad.